Аҭынч уааԥсыра рыхьчаразы Женеватәи аконвенциа иаҵанамкуа аҳәынҭқаррақәа ртәыла ауааԥсыра ари аконвенциа иахьчаӡом. Убас аҳәоит аԥшьбатәи ахәҭаҷ. Ажәакала, зынӡаск рхы иақәиҭын, ԥынгыла рымамызт ақырҭқәа Аԥсны ианеибашьуаз. Аҭара ақыҭан иҭахаз аибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи рхыԥхьаӡара иеиҩырго маҷым: 37-ҩык аҭынч уааԥсыра, 31-ҩык аибашьцәа. Зшьапы инанамгоз абыргцәа рыҩнқәа ирыҩнаршьуан, Аҭараа аибашьра анцоз. Аибашьра ианалагоз ахәыҷы аҷкәын еиҳабы аԥсшьара азыҳәан душьҭымзи, аҩныҟа дсыман Аҭараҟа. Смоҭа. Смоҭа аиҳабы аҷкәын. Аӡӷаб дара иани иаби рахь даан. Ус ишыҟаз, ан гәаҟцәгьа лхәыҷы аӡӷаб длыманы, сыӡӷабгьы ларгьы аҩныҟа илеит. Ахәыҷы дрыманы илеит. Уа мызкы аҟара ҳаҟан. Нас Аҭарагьы ашәарҭа ӷәӷәа ҟалеит. Ашәарҭа ӷәӷәа аныҟала, аҿар, ҳаибашьцәа аҷкәынцәа рҳәеит, ахәыҷқәа, аҿарацәа маҷқәа зегьы-зегьы абыргцәа иалаҳгароуп рҳәан, амашьынақәа ҳаларҵан, ахәыҷқәа иалҵны ирыманы ицеит, ҳара абыргцәа ҳаанхеит ԥыҭҩык. Ахәыҷқәа ауха смоҭацәа, сыҷкәын Славик арахьгьы даҟан, егьи сыҷкәынгьы абраҟа дақәшәеит, уигьы аибашьрахь дрылан, зегьы сара схала аҩны схазингьы игәы бааԥсын. Ус ҳшыҟаз ахәыҷқәа ауха амашьына инақәырԥсаны, сҭаца аиҵбгьы хҩык аԥшқацәа лкын, аӡәы шықәсыкгьы лхыҵӡомызт. Убырҭ зегь рыманы ауха ҵхыбжьон Ҷлоу ақыҭа инхо Андрушка Ҵәыџьба иҟны инаргеит. Убри, анцәа инаҳәаша, мызкы инеиҳаны схәыҷқәа ибон. Нас ани аԥшқа ӡҟы дычмазаҩхан, убасынтәи Тҟәарчалҟа ииасит. Убри нахыс Тҟәарчалантәи сҭаца еиҵбы Ԥақәашьтәан, Џьынџьал ԥҳауп ду. Лани лаби анраҳа амашьынала иаан, Ԥақәашьҟа иргеит. Ԥақәашь ани Ҭина гәаҟ лхәыҷқәеи лареи сашьа еиҵбы Шьалуа ҳәа дыҟан, Гындиа, убри иҟны иҟан. Егьи сҭаца Џьынџьал ԥҳа лани лаби Ухәра иазааигәаны инхон, уа ишәарҭан, Аҿаҩаҟа иазааигәаны Қарби Џьынџьиа ҳәа дынхоит, убри иҭаацәара аҟны иҟан, хҩык ахәыҷқәа лыманы рани. Абас убри шыҟаз Ԥақәашь зынӡак амца акуа иалагеит. Аснариадқәа каҳауа ианалага, сашьа дшәан, ахәыҷқәа алаҳгароуп, иҳәеит, иаргьы аҭацацәа ҩыџьа иман ахәыҷқәа, аԥшқацәа рыман. Ахәыҷқәа алаҳгароуп, иҳәан, иҭацацәа аӡә дымцаӡеит, аха аӡә дышьҭцон, Аида лыхьӡын, Шьынқәԥҳан, Гындиа. Уи ҩыџьа хәыҷы аԥшқацәа лкын, шықәсыки, шықәсыки бжаки зхыҵуаз. Егьи састәқәа, нас ианхәыԥҳагьы дышьҭихит, уигьы шықәсык зхыҵуаз акәабахьан аҭела. Ҳа ҳашба диман, убригьы шықәсык зхыҵуаз аӡӷаб дылкын, убырҭ рыхҩыкгьы аашьҭыхны иманы дцеит. Тҟәарчал авертолиот инҭартәаны аҩны даанӡа абри зыхлымӡаах ҳзаалеит. Абарҭ рымаҭәа хәыҷқәа рыдагьы уаҳа акгьы сыздымхеит. Абас ахымшҭыхә ҳналагылеит. Шәҭаца, шәмоҭацәа ҩыџьа, егьырҭ ахәыҷқәа, егьырҭ Сашьа иҭаца имоҭацәа ҩыџьа. Фҩык, фҩык састәқәа, фҩык сара стәқәа. Абжьҩы ианхәыԥҳа хәыҷы длыман, убригьы дара дрыцын, убра ҳазааигәаран ҳанхон Ԥақәашь. Ауаа рышьҭгәышьеит, аҳабла зегьы еизаны иааит, абас ауп, амықәшәатә шәықәшәеит ҳәа ҳарҳәеит. Раԥхьаӡа уа зегьы иахьнаргоз Гәдоуҭа иргеит, уа Гәдоуҭа анышә иамадоуп, арахь рыбаҩ ҳәа иалызхуадаз. Славик уа Гәдоуҭа даан, аха иара ихәыҷқәа шыҟазгьы даара ирласны изымдырӡеит, нас иԥсы маҷхон. Акы иҳәо дҟамлеит рҳәеит. Абас, схәыҷқәа, арҭ рымаҭәа хәыҷқәа рыдагьы уаҳа рыхьӡ зҳәо акгьы ҳамаӡам. Убри инахыкны исҳәар сҭахуп, ҳқыҭа, ҳҳабла аҟны 90 инархыҵәҟьаз аԥҳәыс бырг лхы дамыхәо аиарҭа дылан. Уи лыҷкәын илҭаца иҩны иҟан. Иҩны ишыҟаз анраҳа, ақыҭа иалан дара, икны иргеит лыҷкәынгьы лҭацагьы. Абырг рыцҳа аиарҭа дахьылаиаз, лхы дахәаӡомызт, дызгылаӡомызт, амла иаӡбеит, акын дыԥсит убра. Нас аҷкәынцәа, ҳаҷкәынцәа. Лара лыжәла шәгәалашәома? Лара Ҷанԥҳан, Ҷанԥҳа Кәыҵниа Анҭика лыхьӡын. Ари нахыс аҷкәынцәа ухыланы мацара ирулак инеин, аҩны дәылганы ацаҵаҟа анышә ҟаҵаны убра анышә дамардеит. Абас акаамеҭқәа ҳазыҟалахьеит ақыҭа аҟны, убри наҩс исҳәар сҭахуп, абри Џьынџьал лара ԥҳан, Қаџьиа ԥҳан, хҩык ахшара дранан, лыҷкәын еиҵбы аибашьра ианналагоз Хәреи арра маҵура аҟны дахьыҟаз убра дыкны дыргеит. Абри лыҷкәын дыкны дыргеит ҳәа анлаҳа нахыс абри аԥҳәыс деилаганы дыҟан, иахьагьы уахагьы дхагахан дшыҟаз Гәдоуҭаҟа диаргеит ҳәа лаҳаит. Диарган абольницаҟа дышьҭоуп ҳәа. Уи анлаҳа, нас даанымгылаӡеит. Абри авертолиот анылба, асасҭәқәагьы анылба, уа ҳаигәылацәан лареи ҳареи бригадак ҳаицалан. Абарҭ дырхьыԥшшәа илулакгьы абри дҭалт, абри акәхеит, убра дҭахеит лара, лыҷкәын иҟынӡа дзымнаӡаӡакәа. Декабр 14 рзы. Декабр 14 рзы дҭахеит. Абас акы зҩындаз, акы сҳәандаз ҳәа аныҟабҵо, убысҟаны зегьы абзиара иатәхаат, агәырӷьара иатәхаат, ачара иатәхаат, уаҳа гәырҩа ҟамлаат Аԥсны. Абџьар кны иуҿагылан, иуҿагылаз уиахсын душьыр, уи иуҿагылаз душьыр фырхаҵароуп. Аха изхарама ақыҭауаа, абырг ахәыҷы дуцәа, арҭ ршьа даара игәнаҳара дуроуп. Иара аԥсуа жәаԥҟангьы ирҳәоит, ала бзиа аԥҳәыс иалеишом ҳәа. Изхысҳәаауа, ҳқыҭаҟны инхоз Кьынта ҳәа Адлеиба дыҟан, уи ажәытәтәи Аџьынџьа еибашьра ду далахәын, ауама ихыган даахьан, иҩны дыҟан, дзалымҵит, дбыргын. Уи еиҳарак иалымҵра зхылҿиааз уиоуп, иаҳәшьа 3-4 шықәса иарҭа даман, Личка лыхьӡын, Адлеиԥҳа, дызцомызт, гашьа лымаӡамызт. Нас убыс убра иалахеит дук Адлеиԥҳа, ԥҳәыс быргын, лхала заҵәык лакәын лыҩны иахыз, уи уа дыҟан. Занҭыриаԥҳа Нели Ада дырҭацан, уи хәыҷык дычмазаҩын, дцатә еиԥш дыҟамызт. Абарҭ ақырҭуа гәымбылџьбарақәа аакылсын, инаганы Кьынта Адлеиба иҩны иныҩнацалан амца рҭарҵаны ирблит. Рыбаҩ егьнымхеит, абас баҩхәыҷқәак аибашьра ашьҭахь иаабақәаз егьыҟамызт акы зхуҩаша. Уи инаҷыданы, нас ирҳәон, аибашьцәа ирбон, ус ажәабжьқәагьы ҳауан, аԥсуаа рхы хҵәаны, ахалдаба иганы ампыл еиԥш иасуан ҳәа, нас аҟалбақәа ирхыргылан, абас амчарақәа ҟарҵон. Аламыс змоу аҩыза ҟаимҵароуп, иашоуп, аибашьра ҟалоит, аха аибашьра хаҵаҵас уеибашьуазароуп, аԥҳәысгьы улыламкьысроуп, лхы хҵәаны, уи баша ахәмаррахь икылзго, ламыс змам иоуп иаанарԥшуа, ламыс аанарԥшуа акәымзар. Нас дырҩегь сара сгәалашәараҿы иаанхоит, Хамшҭыхә дунан, абри Маисараӡе ҳәа аԥырҩ иҟаз. Абри Аҭара ацентр аҟны абомбақәа ақәыжьит, исхәацт. Уамак шыҟалаз еилаҳкааит, егьи аҩны сахьтәаз, аха иахьыҟаз ҳаздырамызт. Ус ацентр иԥжәаны дԥрит Кәтол аганахьала. Уахьгьы абомбақәа кыжьит. Са сыҩны дахыԥрааны дцон. Сара хыхь аҩбатәи ихагылан сыԥшуан, ма дызбоз, сагьыццеихсыр ҳәа сымшәоз, сцәыҵагылан сшыԥшуаз, Кәазариа ианазааигәаха, ишызбоз ахы ақәшәеит. Аҷкәынцәа еибашьуан, ирацәаҩны еибашьуан, иҭахақәаз ауп. Уажә са сыҩны иҟаз аӡәы хабарда дыбжьаӡит. Егьырҭ са сыҩны иҟақәаз, егьырҭ рыԥсы ҭоуп. Аха сашьа иҷкәын дҭахагәышьеит, егьи нас иҭахақәаз ҳҭахацәа, ҳауацәа маҷҩым иҟоуп. Са сашьцәа ҩыџьа рыҩнқәа рблит. Нас Џьынџьалаа рыҩны рблит. Уи шьақәдыргыл са сашьцәа ртәы рзышьақәмыргылеит. Нас усҟан аамҭа. Еидкылан ақыҭа. Ирацәоуп иблу аҩнқәа, иқәсқәазгьы ирацәаҩуп. Уажә Аҭарахә аҳабла ҳәа иҟаз аӡәы заҵәык дынхаӡом. Зегьы-зегьы қәсит, зегьы рыҩнқәа блуп. Абҩыза рыцҳаӡақәа ыҟам. 92 рзыҳәа, август 14 рзыҳәа ахахәага данақәла, Мира Цхаладиа, 81 шықәса ихыҵуаз, иабџьар кны ҳара абыргцәа усҟан ашәарыцаҩ ашәақьқәа ракәын, уаҳа ҳакәмызт, аҷкәынцәагьы ирымамызт, аха иҷкәынцәа Гәдоуҭаҟа еибашьуан ахҩыкгьы. 92 декабр 26 рзыҳәа Аҭара иалалеит дара, нырцәынтәи, ԥшьаԥынтәи, ахалдабаа рымацара ракәым, Кындӷаа иҳакәшаны ианалала, шәалҵ рҳәеит, абџьар зкымз анырҳәа, дәықәлеит абџьар зкыз аҷкәынцәа аибашьра ҳацҵан. Мира Цыцхалаӡиа агәыла ҳаҳәшьак дыҟан, Џьынџьал-ԥҳак, лшьапы лыхьуан, лыӡӷаби лареи аазгоит ҳәа дахьнеиз, сыршьыргьы сыршьаат, шьҭа лашьцоуп, сыцәаӡом, сылақәа ирбом, лҳәеит. Иара ҳа ҳашьҭахь дышнеиуаз акәымкәа, Владимир Ҷанба иҟны иааин итәан, дыркит ари ахаҵа, усгьы иукуаз уаҩӡамызт 81 шықәса ихыҵуаз, аха абџьар зку иҟны иҟоуҵаран иҟои? Уҷкәынцәа абаҟоу рҳәан, сыҷкәынцәа рыхҩыкгьы рыԥсадгьыл ахьчара азыҳәа аӷа иҿагылан еибашьуеит ҳәа реиҳәеит. Уара уабацо иҳәан, саргьы иаҭаххар искуеит абџьар иҳәеит. Аҳәызба ықәиларҵеит, нас автомат аштык ықәиларҵо, акаамеҭ изааргеит. Адырҩаҽны днаскьарган, абаҳа ԥҵәаны иҟан, иара ус зыҽузҵоз уаҩӡамызт, ама идәылжырц иалагазар акәхап, аӡәы дисма, абаҳа ԥҵәаны иҟан, иаргьы дышьны уа дкажьын. Еиасуаз аӡәы анцәа иныҳәаз ашьашьаԥ иқәишьын, асы шьҭан, дырбеит, далыргеит. Агьи Аџьынџьал-ԥҳацәа, Кәыкәла Џьынџьал-ԥҳа, Макбулиа Џьынџьал-ԥҳа, Никәа иԥҳацәа абарҭ алаханы иҟан. Арҭ зегьы ықәҵацәаны ҳа ҳцап Аҭара. Ҳаршьыргьы ҳаршьаат, иҟаҳҵозеи, ара усгьы ҳаршьуеит рҳәан, рҿаархан ишааиуаз акәымкәа, убра Адлеибак, Сергеи ҳәа Адлеибак дыҟан, убри иԥҳәыс Ԥырҩыӡ иԥҳан. Лара уаҟа аҩны рыман аԥсшьарҭа. Уахь днеин дшыҟаз акәымкәа, абырҭгьы Адлеибақәа аныршьуаз, ларгьы убра дыҟан. Адлеибақәа ршьит, рыхәдақәа хырҵәеит, ирблит, лара лнапқәа ҩбагьы ԥҵәаны аподвал дыҵакны ицеит. Аџьынџьал-ԥҳацәа рнеира иақәшәеит. Еилаҳкаап иҟоу ҳәа ианнеи, Аџьынџьал-ԥҳа зегьы ршьит, рхаԥыцқәа ахьқәа иҵагылаз зегьы ыҵхны, рҵыхьқәа рҟьаны, ларгьы дышьны убра ицеит. Убри ашьҭахь лҭынхацәа иааин, арҭгьы ршьит, анҭгьы ршьит. Хаз-хазы анҭ иужуаз ҳәа аӡәгьы дыҟамызт. Дара зегь рықәрахь инеихьазма убарҭ ирблыз? 80 шықәса ихыҵуан Кьынта Адлеиба. Агьарҭгьы абаргьы 65 раҟара лхыҵуан. Агьигьы 100 шықәса зегьы угым, дуны егьигьы аумыз ихыҵуаз акы лакәын. Иалаханы иҟан гәаҟ изымцакәа асы шьҭан, агьи дҳәыҳәикын дышьҭан, убри лоуп зегь зыхҟьаз. Уи далгаргьы аиҭ ицон. Аҽы дузақәыртәомызт, ашьамхынӡа иуит, угашьа моит, арҭ унарышьҭуамызт. Араҟа иҟақәаз ракәын иаауаз, урҭ шәон, аха егьырҭ абахҭа иҭакқәа зегьы иқәыз иаҳа рыгәаӷьра бзиан, урҭ рыцны иаауан акәымзар, урҭ дара рхала еибашьцәаӡамызт. Ианцәгьахалак иҩны ицон. Аҭыԥантәи иаҳа, Ахалдабаа, Кындыӷаа, да, абри Кәыдырнырцә, Гәырлоу араион, зегьы абри иаауан. Абџьар кны ишәеибашьуан? Абџьар кны икрышьны иаауан. Урҭ абрантәи амаҭәа ршәанаҵон, шәымаҭәақәа маҷхома, абрантәи амаҭәақәа ргон, аҽыхәшьҭрақәа рҟын, акошькақәа, ҩнашәқәа, ауаа ртәқәа, ркәаҭанақәа аҽыхәшьҭраҟны иҭагылан. Аума ҳжәаарымгеи, акгьы ҳхараӡамкәа, ҳаԥсадгьыл, дара ҳа ишаҳтәыз рдыруан, мчыла иҳамҟыҵхны игарцы иалагеит, аха абарҭ зегьы ижәмуит, аҵеицәа гылеит, Виачеслав Григори-иԥа аиааира ҳааигоит ҳәа ҳгәы ҟаиҵон есымшагь. Аибашьра анцоз убысҟан Аҭара ақыҭан, абри ҳара ҳахьынхо хәыҷык абри дара ақырҭқәа ахьынхо ҳаигәылацәашәа иҟан, Аҭареи Кындыӷи. Абри абарҭ ҳара ас ҳанеимырцәгьаха оппозициа ахьӡ уи ҳаргьы ҳанеины ҳахьчон, егьиуан арахь иалалозаргьы, ҳшыҟаз жәылараҵәҟьа ҟамлаӡацызт. Ашьҭахь ажәылара ҟалеит. Ҽнак ҳшыԥшыз агәақь аахысра иалагеит, автоматла, пулемиотла иҟоу зегь рыла аҵлақәаҵәҟьа рымахәқәа хыжәҵәаны икаҳауан абас иҟан. Ҳабла инхоз зегь ҳаизан, џьарак убра жра ҭабиак аан, убра ҳҭатәеит. Нас аҷкәынцәа ҿырҭит, абааԥсы рҳәеит, ахәыҷқәеи аҳәсеи шәыманы хыхь шәхала рҳәеит, иалжәгароуп рҳәеит, мамзар ажәылара ҟарҵеит рҳәеит. Нас ҳтәы заҳауаз зегьы ҳаманы хыхь ҳхалеит ахәахьы. Анаҟа иҵегь шәцароуп рҳәан, ахәыҷқәагьы ыҟан егьин. Џьгьарда инҳажьыз ыҟоуп, егьи Ҷлоу инҳажьыз ыҟоуп, Тҟәарчалҟа ицаз ыҟоуп, егьуп, абас иалаҳҵеит зегьы, иалаагеит зегьы. Уи ашьҭахь 26 рзоуп декабр азыҳәан. Нас зегьы алаҳган уахь иааҳгеит, ԥыҭрак цеит, аибашьра иаҿгәышьан ишыҟаз, са сашьа Баҷулиа ҳәа даан Гәыцӡеи абри иԥҳәыси иареи абра Бардушьа Гәыцны иҵегь аҩадашәа дынхоит. Убри иҟны иҟан. Ишыҟаз, хәыҷык иҭынчрашәа иҟоуп анырҳәа, ҳаҩны иҟоу аабап рҳәан, ҳцоит рҳәан, ҭынчроуп анырҳәа, шьоукгьы шәымцан рҳәеит, егьит, аха ицеит. Иԥҳәысгьы иаргьы Колиа Ӡаӡамиа даан, убри дрыцын. Ани Бардучигьы Хәыта Дапуа даан, урҭгьы рышьҭалеит. Ирышьҭалеит, аха урҭ хәыҷык инасҭхашәа иааиуан ашьҭахьа. Арҭ шааиуаз, уажәы рыҩны ааигәа иааирц егьрыгӡамкәа, аҟәҟәаҳәа иааргәыдырҵаны ахҩыкгьы шьны икарыжьит. Ани сашьа Пачулиа иԥҳәысгьы иаргьы, ани Аӡаӡамиа ирыцызгьы. Егьи ани рышьҭахьҟа иааиуаз даҽа группак иркын, иакәыршан ари амҩала иаамгакәа иргеит анахь. Ирган, ԥыҭрак иаан ашьҭахь иаурышьҭит. Урҭ аурышьҭны иааит, ари, арҭ ирчыз ауха иалыргеит, ирулакгьы аҷкәынцәа ианылашьца, иалган ирган ани Бардушьа ани акәмыз иахьааз, убра мхык уа иаан, нас иржит. Аха ара дара рыԥсыжрақәа раангьы ажырҭа азин ҟамлеит, избанда ахысра иаҿуп, узжуам, убра иржгәышьеит уа. Нас уа ҳара ҳқыҭа ааны аҩнқәа амца рыцрарҵеит, аха изымкқәаз ауп, адиванқәа блит. Ус ирацәаны аҩнқәа рблыма? Са сыҩны зынӡа иқәццышәаа ирблит, Ҷыҷыкәа ҳәа қәыцнык даан, убригьы иҩны иқәццышәаа. Егьырҭ хыблаа-ҿыблаақәаны егьин, нас аснариадқәа зықәшәаз ауп, егьуп, ус ауп уара, ҳара ҳабла сара издыруа. Абри ажәылара аныҟарҵаз аҭыԥантәиқәа иалан. Уа иршьқәаз ауп ҳара иаадыргозгьы, нас ааигәалацәамзи. Аха иаҳараҩык харатәқәа ракәын иаҳзымдыруа. Баанцәоума, зусҭцәоу идыруа, абарҭ ракәын. Декабр мза 26 аҽны ашьыжь аҳаирплан аахылан, Маисураӡе ивертолиот аахылан, инахыкәша-аахыкәшан Аҭара ақыҭан анурсқәа канажьит, иԥжәеит, егьит. Нас еиҭа даҽазнык дахысырц шиҭахыз, Ҷанаа рҳабла, убри азааигәаны игылаз армаҵуҩы Артур Шутиа-иԥа Ҭарба, иахьа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ имоуп, аҳаирпланқәа казышьуаз абџьар икын, деихсын, хланҵы иҭалан, наҟ Исонка ҳаикаҳаит. Уи идыруоуп. Ашьыжь инаркны убри инақәырҵартәы мҽхак ҭбаала ақырҭцәа ажәылара иалагеит. Абри хҭыс ишәасҳәарц убриоуп, Аҭара ақыҭан дынхон Изаабе Николаи-иԥа Кәыҵниа, иахьагьы иԥсы ҭоуп, 100 шықәса раҟара егьигым днаӡарц. Абри аҽны ианалала, иара Набжьоу аҳабла ҳәа иахьӡуп, ианалала ақырҭцәа, нас иара иҟаиҵахуаз иҷкәынцәа еибашьуан, дынхьаҵуан, аҟами, абрахь абнарахь џьара иҽыԥхьеикит. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа ицон аибашьра. Ақырҭцәа ирылшеит убри Набжьоу аҳабла ҳәа иҟоу рнапаҿы раагара. Ҳара ҳарш, ҳаҷкәынцәа агаз мҩа ииасуеит убра, убри агаз мҩа аҟны 500 метра абас аҭбаара аманы агаз мҩа аҟны итәеит. Нас Изаабе ҳәа ҳазҿу аибашьрақәа, ахысрақәа анааиқәтәа, издыруада ицазар иҳәан, иҩны дазааигәан дтәан, аҩныҟа длеит. Данлеи, ашҭа данааҭала, изымдыруаз ақырҭцәа неихьан, ани иҳанто иалан, нас иаразнакала иааикәшеит, уара уазусҭада, уабацо ҳәа ианҵаа, сара ари аҩны абра шәахьгылоу ашҭаҿы, абра ԥшәмас самоуп, иҳәеит. Нас уҷкәынцәа абаҟоу ҳәа иазҵааит. Сыҷкәынцәа изҿузеи, насгьы иабаҟоу ҳәа ианҵаа, сыҷкәынцәа шәа шәызҿу даргьы аҿуп, рыдгьыл рыхьчоит, иҳәан, аҭак риҭеит. Уара уеиԥш абырг бзиа иумазҵааӡакәа ишԥыкәу абас еиԥш азалымӡара шыҟарҵо ҳәа, наҟ игәынамӡара аныман иазҵааит. Ухаҵкы сцеит, иҳәеит. Уара арахь уанаауаз уҭаацәа уразҵаан, уаама ҳәа аҭак риҭеит. Уау, иашоуп, иҳәан, ԥыҭкгьы дааԥышәырччеит. Уаханла азин уаҳҭоит уҩны аԥхьара, иҳәеит. Уаҵәы инаркны Агәыӡера аԥсшьара удәықәҳҵоит ҳәаны иаахыхәмаршәа, абас ала ажәабжь сеиҳәеит, аиҭныԥсахра ашьҭахь иареи сареи ҳанеицәажәоз, ҳгәыларатә аӡәыр џьара даангылан дыҟан. Убыс еиԥш дыргеит иара убри аҽны, Ладмер Ҷанба ҳәа иара убра Мирод Ицкәаӡе данрышьуаз ҳәа аҭак шәарҳәеит абраҟа. Убри иҩнаҿоуп иахьаҟаз, убри Ладмер Кьадру иаҽны иԥҳа Маринагьы ирыман ицеит убри аганахь. Егьи Алиоша Никәа-иԥа Кәыҵниа дынхоит, Аҭара иахьагьы дыҟоуп иара. Уигьы иеиԥшра ыҟоуп акаамеҭ. Изхысҳәаауа, иан Ҷанԥҳауп, Ҭика лыхьӡуп, 100 шықәса лхыҵуан усҟантәи аамҭа азыҳәан, аиарҭа даман. Декабр мза 29 рзыҳәан ақырҭцәа, значит, Лабжьоу аҳабла ҳәа иҟоу анырга, иҳанто иаалеит, ами рԥыхьашәа узыргозар акәхарын, ну, аҭагылазаашьа еилыркаауан. Сыҟаз акәымкәа, уара ара узыҟоузеи ҳәа ианҵаа, сан дычмазаҩуп, сылԥырҵны сзымцеит, иҳәеит. Ажәакала, иангьы ус дрымкит, иԥшәма ԥҳәыс уа даанхеит, иааисуа, иааиӷрасуа, автомат шьхәа дарганы, ихы-иҿы узымдыруа, абас дрыманы ицеит, иҩны, игәара аӡәгьы дахымызт, 100 шықәса зхыҵуаз Анҭика Ҷанԥҳа лымала даанхеит. Лымала данаанха, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәсаз метрак инахыҳәҳәо асну ҳзауит. Ахьҭеи амлеи дакны данԥсыз уаҩы издырам, дара ақырҭцәа рхаҭа еимдо дырҩегьых абри ашҭа иҭалан акраабозар ҳәа, ами, ӡәыр даабозар ҳәа иахьнеиз, дыԥсны лиарҭа дылан. Иара дахьынхоз азааигәара Диаченко ҳәа дынхон аурыс. Уигьы иԥшәма дыԥсхьан, егьихьан, ихала даан, иҷкәынцәа хҩык иман, ҳара ҳар ирыцхраауан. Иара убысҟан убраагьы ианнеи, Алик ихьӡын рыцҳа, уигьы иааиӷрасуа, автомат шьхәа дарганы убра дларгеит. Уа дшаҟаз асоура иаҿын аҳәа-аҳәан, иеихсын иуаҭәа ами ахы ақәшәеит. Ашьҭахь адырра злаҳауаз ала, Естониа аганахь ауп, џьара дыԥсит иара. Аибашьра цон, март мза азыҳәан ауп ари аныҟала. Сара сахьынхоз нейтралтә зонан, избанзар, ну, ҳара зны-зынла уа ҳҩнқәа ҳныҩнаԥшы ҳцон, аха наҟ ацентр ахьы ус азин умамкәа узцаӡомызт. Ацентр сазааигәан сынхон саргьы. Ҽнак ашьыбжьышьҭахь сналбааит аҩныҟа, иҟоу збап ҳәа. Нас сцан, амҿы сыманы иаасыххын, мцакгьы неиқәысҵап, ӡык насықәсырҭәап ҳәаны, абас саҳасабны сшыҟаз акәымкәа, жәык сыман инханы, абри акраҿасҵап исҳәан, аца санҭала, ԥшқәак ааҭызган, ажә аҟны снаӡарц егьсыгымкәа, санаԥшы Ладаҟа. Хәҩык саб иашьа дахьынхоз ашҭаҿ акәымкәа, аандаҿ абрахь хәҩык аибашьцәа гыланы арахь иааԥшуан. Санырба, рнапы рҟьеит. Моди ак, Моди ҳәа абас қырҭшәала рнапы анырҟьа, иаразнак издырит шқырҭцәаз. Қырҭцәаз анеилыскаа, амомент аҩныҵҟала ами сыҽкасыжьит, ахысрагьы иалагеит. Ихысит, аҟәҟәаҳәа ихысуеит, арасынтәыла ихысуеит, акультура ахан еилаԥххаа икажьыз уахьынтәигьы ахысра иаҿуп, аха срыбжьҟьаны цәгьаԥсышьала сҳәазо, нас уа абнара ԥыҭк бнароуп, ахы зласмаахыз сыздырам, аанда сахыԥаны, сханы итәан ахыӷәӷәарҭа кны ҳара ҳаибашьцәа. Сыҩуа, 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 хыхьынӡа сынхалан абаақәа, ақырҭцәа ааины ами абра са сыҩны ааигәара иааины ахысра иаҿуп. Нас ҳара ҳтәқәагьы ахысра иалагеит, ҵхыбжьонынӡа наҟ-ааҟ аибашьрақәа цон, агранатомиотқәа дыршәит, дара ҩны ицеит. Аҭара, нас, аибашьра ақыҭақәа реиԥш Аҭарагьы иазаалт, аха Аҭара аҭагылазаашьа даҽакала иҟан. Избанзар, арахь Кәыдры-хықә инхоз Кәыдры нырцәынтәи иреихсыртә аҭагылазаашьа аан. Ахалдаба Аҭареи аҳәаа ҳабжьан. Анахь аҿыц нхацәа Кындыӷ, уи уахьтәи аҳаблахь абас иаан. Ажәакала, хганкны иҳакәшаны ақырҭуа қыҭақәа аҟан. Убри азы аҭагылазаашьа цәгьан. Қыҭа абжа абри аҩада инхоз рыда, егьырҭ зегьы рынхарақәа нырмыжьда, ԥсыхәа амамкәан иҟалеит, аҵыхәтәантәи ианалага инаркны хәыҷы-хәыҷла абылра иалагеит, аҩнқәа рбылуан, ақыҭа иахыҵуан, егьырҭ ақыҭақәа рахь Тҟәарчал, егьырҭ ауацәа змаз абрахь ицон. Иалахан иҟаз, нас, урҭ, нас, ачымазаҩ дызмаз, изалымҵыз аҿар цеит, аха урҭ, нас, заложник ҳасабла инкыланы ирыман. Дара иоурыжьӡомызт аҭаҳмадцәа, абыргцәа. Убыс, нас, аҳабла уажәы Набжьоу ҳәа ҳазҿу, Ркьаҽала уаннеиуа узлало, убра, нас, раԥхьа иналалоз ажәлар есымша убыстәыла акәын, нас, амҩа зланеиуаз. Убра ирацәаны аџьабаа рыхнагеит уи аҳабла. Иаразнак иласны рҳабла нрыжьыр акәхеит. Иалахеит уа аҩажәитә еибашьра ветеран аҭакәажәцәа ирацәаҩны инхеит. Изалымҵыз, нас, бнала ирмышьҭит, знык инха, дара иара оккупациа азыруан, инкыланы ирыман. Иҭахеит, иршьит. Ҳара хаҭаҵәҟьа иҳамбаӡеит, аха аерманқәа, нас, уи аерманқәа ргәылара иаҟамзи, аерманқәа ирҳәоит шаҟа гәаҟра рымаз ҳәа, убырҭ, нас, асы шьҭан, абыргцәа рхы изахәомызт. Аерманқәагьы уиаҟара инеины изрыцхраауамызт, нас, аҳәаа аҟынҵәҟьа инхақәоз егьиуаз, аха аҵыхәтәаны иршьит, ирблит. Амҳаџьырра аныҟаз иаҩызаҵәҟьаны, абри ашықәс анҵәамҭа азыҳәан, 26 рзыҳәан, 27 абас декабр азыҳәан, убыс амҳаџьырра ҳзаҟалаҵәҟьазшәа убыс иҟалеит, ажәлар алаагарц ҳалагеит, асура иалагеит, амза 26 рзы декабр. Асы уан, машьынақәа ҳамаӡамызт, шьапыла изцоз автобус заҵәык ҳаман, акоробка захьӡыз. Убри БМП-к трофеик ҳгахьан, убри иацраҳәаны изымныҟәоз, убри ҭыртәаны иҵәыуо, рыҩнқәа, рырахә-рышәахә зегьы ааныжьны, илашьцаны уахынланы иалаагеит, уаха Аҭара арманқәа рҟны ҳхалеит, адырҩаҽны ауха шамҭа азыҳәан Џьгьарданӡа ҳцеит, аҩнқәа Аҭара 90 ҩны рҟынӡа блуит. Уажәы, нас, иаҳҳәозар, Аҭара ажәлақәа иҳамаз, Абигәаа ажәла Аҭара иҳамаӡам уажәы, рыҩнқәа рблын, иқәҵит, убыс Аҳәаа, Џьума Аҳәбагьы, нас, рыҩнқәа рблын, иқәҵит, ҽаџьара нхара ицеит, Агәыџьуа дҳаман, Акьу дҳаман, ажәлақәа иҳамаз Аҭара, урҭ ажәлақәа уажәы Аҭара иацәыӡны иҟоуп. Абҷиаа рацәаҩны иаҟан, аӡәы заҵәык дынханы дыҟоуп. Убыс ҳаблала иахьықәҵаз ауп уажә, Антика ҳәа абыргын, 80 дырҭысхьан, иҵегь даан. Антика лҷанԥҳан, Лакәыҵниаа дрыман, аҭакәажәы абыргын лара. Убри дыршьит, абра лыҩны дыршьын. Аҩнаҵаҟа усҟан сышьҭангьы набахьа акәымкәан, аҩнаҵаҟа абра нышәк лықәԥсашәа иҟарҵеит. Лиуба ҳәа Кәыҵниа, уигь дбыргын, уи дыршьит. Кәыҵниа Ҳараниа, Уардышька ҳәа дыҟан, быргын, убригьы убра дыршьит. Даша Кәыҵниа 22 рзы диит, лхаҵагьы 22 рзы диит, хаҵеи ԥҳәыси. Убырҭ ршьит. Убри ҳаблак аҿы, зегьы убри Набжьоу ҳәа сызҿу аҳаблоуп. Урҭ абри аҳабла аума хнагаҵәҟьеит. Уи иабгаз аҩны ҳәа егьнымхаӡеит, зегьы рблит. Аха абарҭ изымныҟәоз, иалаханы иаҟаз урҭ ракәын еиҳарак ирыцҳахоз. Аибашьра анцоз 16 шықәса схымҵӡацызт, иахьеиԥш исгәалашәоит, уи ашықәсан даара ирацәаны асы ҳазкаҳаит, ишыҟамлацыз еиԥш, уаҩы изаҳамбаӡацызт. Ицәгьарахеит, ахьҭа ҳакуан, изаҳӡыри амлагьы цәгьала ҳакуан. Иахьынӡауаз, иахьынӡаԥсыхәамаз ҳәа ҳаангылт, кыраамҭа ҳалымҵит ақыҭа. Нас Аҭара ақыҭа ҳалымҵит кыраамҭа. Нас апартизанцәа ҳарԥырхагахо ҳаналага, урҭ агәҭынчымра рыман ҳара ҳзыҳәан, ҳара ҳшыҟаз ахысрақәа, аԥшыхәрақәа рымҩаԥгара цәгьан, дара ирхьыԥшны ҳара ҳарбар ҳәа ишәон азыҳәан, ажәакала, ҳарԥырхаган аҳәара ҟарҵеит, егьи ҳцәымӷызаргьы иаанҳажьыртә ақыҭа. Ҳан ҳлыман далҵит, ҳаб шьҭа иқәрагь ыҟан, дмеибашьыргьы аӡәгьы гәыбӷан ииҭомызт, аха уалԥшьоуп ҳәа иԥхьаӡаны дыҟан шәақьк кны. Ҳалалгеит ҳан, аҽныҵәҟьа ақыҭа зегьы аанҳажьыртә еиԥш алшара ҳмоуӡеит, шьапыла акәын ҳашныҟәоз. Сашьеи сареи, сашьа 13 шықәса ихыҵуан усҟан. Аҭара абагателиа қәа ахьынхо ахәы ҳәа иҟоуп. Убранӡа ҳнеит, ахәлара уа иҳақәыршәеит. Нас уа ишаҳбаз еиԥш аштаб хәыҷыкгьы ҟаҵаны ирыман ҳара ҳтәқәа. Убраҵәҟьа агәра ҳгеит, аҽны ҳаламзар ҳашҭахоз. Крупномасштабное нападение ҳәа ззырҳәоз, аҽны декабрь 27 рзыҳәан рнапы адыркит ақырҭцәа. Иҟаӡам қыҭак аҽны идмыргәамҵыз. Даара аибашьра аҿагыларақәа рацәаны иҟалеит. Ҳанхеит уа, ҩаха ракәу ҳанхеит убра, убарҭ аҭаацәараҿы. Уа ҳара аӡә ҳакәӡамызт иҟаз, даара ҳарацәаҩын. Ҳхы ҟәнаҳшьон, амла ҳакуеит, ахьҭа ҳакуеит аҳәара цәгьан, иара ихаҭа аԥшәмагьы дазыҟаҵамызт аибашьра, иаргьы ажәлар рацәаны иман. Ушьҭа амла ҳшакуаз мҳәашьа ҳамаӡамызт, аха агарҭа шыҟамызгьы ҳбон, аха даара ҳҭагылазаашьа цәгьан. Сара ушьҭа аныкла ҳасабала еилыскаауеит ҳҭаацәа зҭагыланы иҟаз. Усҟан еилыскаауан сан, саб шыгәжәажәоз, ахьанҭара шеилыркаауаз, аха ушьҭа уара ухатә хшара аныҟалалак, урҭ зҭаургылоз, урҭ шаҟа арахь рхы ианзамыхәалак, ианызумыцхраалак ирхыргоз, абыржәоуп ибзианы ианеилыскаауа, абыржәоуп шаҟа иҵаулаз агәаҟрагьы анеилыскаауа. Ишыхәлаз ҳдәықәлеит, амҩа бзианы издыруеит ҳәа зхы зыԥхьаӡоз, аӡәы ихы иадиҵеит, ишакәхалакгьы Џьгьарда ацентр аҿынӡа шәызгоит ҳәа. Ҳара иҟанқәаз исгәалашәоз, Лида дҳацын, Еди Кәыҵниа иԥҳәыс, Мариал Кәыҵниа ҳәа аибашьҩы зегьы деицырдыруеит, иани иаби ҳацын. Урҭгьы рықәра инҭысхьан, цәгьалаҵәҟьа аныҟәара рцәыцәгьан, аха ԥсыхәа рымаӡамызт урҭгьы қыҭа аанырмыжьра. Рыҷкәын аҳәара ҟаиҵан, иалигеит. Ҳаицрыхәхәа ҳцон, ишыхәлаӡаз ҳдәықәлеит. Даара ихәлаӡан, уахьцозгьы убаӡомызт, аха ицатәын, абанҭ ахысбыжьқәа ануаҳалак, уԥсы мыждаҵ ами, уныҟәарц уҭаххон. Амла даара ҳаргәамҵит сашьеи сареи, ушьҭа чҳашьа змам акы акәын иҟалеит. Ҳгәынқьит. Ҳаангылт, зегьы уеицны ушцоз, абас гәыԥкны иҟаҵаны уцартә еиԥш уҩыза аамҭа аҭыԥ ыҟаӡамызт, аӡәы аграпара ҟаҵаны сыԥны дцон, ҳара абас ҳаишьҭагылан аӡәаӡәала ҳаиццон, ҳаицәхьаҵыр, џьара ҳаҽнаҳкылар, ҳан ҳлбаӡомызт. Ҳани ҳаби иҵегь ԥхьаҟа шәицон, ҳара ҳамч иауамызт азыҳәан иаҳа шьҭахьҟа ҳаҟан. Ус сашьа уҩыза иӡбит, ихы данақәыԥш акәхап аӡәы иҳәо иаҳахьан, мамзар уи аҵаз иалидраауаз, ҳҽаҳшьып, Илона, иҳәеит. Абри убыс исыӡбеит, абри бзиаӡак ихәыцызшәа ара убысҟак ҳгәамҵит. Ахазына уҳәеит, аха ишԥаҟаҳҵо, сҳәеит, ҳазлаҽаҳшьри, иҳәан. Асолдаҭ исиҭеит, апатронақәа ҩба сымоуп, иҳәеит, амца еиқәаҳҵап абра џьара, амца анеиқәуҵалак ишҭҟәацуаз еилаҳаргон нас. Ҳҽаҳшьып, иҳәеит, мами папи ҳацарагьы иаҳа ирзыласхоит, иҳәеит, ҳаргьы ҳаԥсып, иҳәеит. Иара иҵкьысгьы сеиҳабымзи, сҟәышхар ауан, аха саргьы даара сгәамҵзар акәхап сара стәала. Асыԥра ҳалагеит, асы иунаҭомызт, амца еиқәҵара акәым, аҽшьра акәым, быӷьҵәк узыԥшаауа иҟаӡамызт, асы шьамхахьы ишьҭан. Абри иԥуа, иԥуа ҳнапқәа ҵаан, ушьҭагьы ирзеилкааӡомызт ҳнапқәа. Иҳаԥшааит фархь хәыҷқәак. Ахы хәлаҳкырц ҳалагеит, асԥичка ҳамагәышьан, иҳаман, аха иабаҟаз уҩыза анапқәа асԥичка зыркуаз, иҵаахьан, зынӡаскгьы ҳаххәыцӡомызт ҳнацәкьарақәа. Ҳан игәалҭазар акәхап данхьаԥш, ҳцәаара џьаргьы инылнымба, егьихәлан, хар амаӡамызт. Дгьежьит. Дгьежьит, данааҳхагыла, дагьгәаҳамҭаӡеит убысҟак абри аҽшьра, убысҟак иактуалны убри амомент азыҳәан ҳан дшааизгьы ҳамбаӡеит. Дааҳхагылан данҳахәаԥш, аҵаара зыҭахыз иҟашәҵо, иҳәа, ҳнапы ианыз, иҽеиуз акгьы шаҳамхәыцыз лбеит. Ас акәӡам агаӡақәа ишыҟарҵо, аҽшьраҵәҟьа шәашьҭазар, гранатк аанкылан шәыҳәҳәо, атанк шәҽаҵашәыжьыр, шәыԥсадгьыл ахаангьы иахашҭуам, шәыхьӡгьы рҳәап, ас акәӡам мцурада рхы шԥырырхуа. Шәзыҳәаноуп ҳара абас ҳалхын, ҽыҵәахра ҳазцо ҳәа, шәаби сареи аҳбаша ҳабахьеит, иԥаҳкуеи, ус акәӡам рхы шымҩаԥырго, лҳәан. Дҳацәҳан ҳаԥхашьахт, убыс лымҳәаӡаргьы иаҵаз ҳзеилкааӡомызт еиҭам иӡбны иҳамаз. Уи ҟаҵашьа змамыз акәын, аха усгьы. Ҳгылт, ҳԥхашьеит, ҳалышьҭалт. Аха зынӡаск аҵыхәаӡанӡатәи ҳамчқәа иҳамаз зегьы еизаҳкит. Ус уеизгьы-уеизгьы мал дук иалымиааз ҳакәзаргьы, зызфхара зфахьаз ахәыҷқәа ҳзыҳәан гәашәк аҿы нҿаҭра, амла ҳакуеит, ак ҳҿашәҭ ҳәа даараӡа ихьанҭан. Аха ԥсымыжда иунамырҟаҵо егьыҟаӡам. Ҿаҳҭит агәашә аҿы, ҳаб ҿиҭит. Уи аԥсра еиԥш ишибозгьы ҿиҭит, ԥҳәыск ддәылҵит. Иҟәышыз аӡә лакәхарын, рыцҳа, уи ишәыхьи ҳәа аҵаара, уажәыҵәҟьа сааиуеит лҳәан, инашәа лыркын дныҩналт. Хәыҷыкгьы аԥшра ҳақәшәеит, абри дыздәылымҵи ҳҳәон, аха ус, иахьеиԥш исгәалашәоит. Ҩымшҟагьы ахыҵуан уи абысҭа, аха Иара аҟара ихааз адунеи фатәык сымфаӡац, ахаҷа агәылаҵаны идәылылгеит абри аԥҳәыс. Убри агьама сажәра шнынӡа иназгозар ауеит ушьҭа. Иара сашьа ушьҭа дыҟам азыҳәан ауп убри ахҭыс зысҳәо, иара иҳаҭыр аҿынтә иҳәа, ихьӡ нханы ҳәа иԥсы ҭазҭгьы саламцәажәар ҟаларын, иара уи иумарла дазнеиуан нас. Ушьҭа ус имҳәар ҟаларын, аха. Нас абри иҳалҭаз ахаҷа абысҭагь хәыҷын. Ларгьы изыцәынлырхахыз здырхуада, зегьы иҳазхеит, иубарашәа ҩба-хԥа ҿаҵароуп зегьы иҳаӡаз, аха уажәы хәыҷык сыццакцәеит. Абра Џьгьарда ҳааиаанӡа аерман қыҭа Лабра акәӡам. Аҭара аерманцәа ртәы ҳәа иахьашьҭоу. Абра ҳааит, аха Аҭара аерманцәа рқыҭа асҟак идуп ҳәа сыҟаӡамызт. Ари ҳахьныҟәоз, шьапыла ҳахьныҟәоз акәу, абри нҵәашьак амаӡамызт. Саб ишьан ақалԥад ззумҳәар иҟои, ус ахьӡыза, иара ахәҵәы мацара акәын инханы иҟаз. Зынӡаск уаҳа сзымцо анибалак, иқалԥадқәа ишьхны, ирҩон, аӡы аҽҽаҳәа иалҵуан, сара исышьеиҵон. Сара ақалԥад аҭыԥан асалафанқәа сышьаны ерман ԥҳәыск иҳалҭан, абас ԥжәахак цахақәак бымазар ҳҳәан, исымаӡам, асалафан ауп анылҳәа, салафанзаргьы иҳаҭ, сшьапы асапог ишбааӡо изҭалаӡом, иҳәеит саб. Асалафан ҳалҭан иԥжәаны, қылԥадҵас исышьан. Иара ани қылԥадуп ҳәа ихы хбааны, уигьы еибгаз ҭыԥ амаӡамызт, аха абни қылԥад рҩаны, сара исышьеиҵон, иара сара ссалафанқәа ишьапы иашьеиҵон, ишакәхалакгьы асапог иҭаиргыларц азы ишьапы. Ашьапы шыбааӡо асапог аҵара цәгьоуп, амни асалафан қылԥадра изнауан. Ушьҭа шәазхәыц, сара ушьҭа ҳнеиуа, ҳнеиуа зынӡа саб иҿы акуа ианызбалак, са саангылон, исиҭаз ақалԥадқәа еиҭа ирҩаны са сҿынгьы ибааӡон дара. Иаргьы убри аҩыза аҟынӡа днеиуан сара сҿынтәи ақалԥад иго аҿынӡа, мап изымкуа, шәазхәыц шьҭа. Иара исалафанқәа сара инасышьеиҵон, абас еиҭнаҳаԥсахуан иареи сареи. Исышьаз аимаақәагьы абас иааиҭаххазар, даҽаӡәгьы сышьҭахь дгылан дакуан, аимаа убасҟак исыцәдуун. Иахьсымԥыхьашәазгьы сыздырӡом, аҩны сандәылҟьоз, убарҭ инасышьасҵазоуп, уаҳа акагьы. Ирымаӡамызт аерманцәагьы, ҿуҭыр рҭахӡамызт зынӡаскгьы, ҿуҭыргьы идәылҵуан урҭ, ԥсуаҵас иудҵәыуалаӡомызт нас урҭ. Аӡәк акалк ҳаиркит ҳәа сызшәаҳәаӡом, сымцра исзалаӡом абни ақалԥад аҭыԥан асалафан иҳарҭаз ада. Сшьапқәа ус руӡомызт ушьҭа, сыцлымҳәатәы сҳәаӡом, сызцәажәаӡомызт, ус лаԥшыла ҳаибадыруан, ма напыла еибаҳарбон иаҳҭахыз. Ҳалбааит Џьгьарда. Џьгьарда ацентр аҿы ҳалбааит. Аҽны ари аухантәарак иҟаз аиҿахысрақәа рлыҵшәа акәхарын, асаса-касақәа ирынҵаны ӡәаӡәала иҭыганы иааргон, аҷкәынцәа атрактор иақәырхон. Иара абра сан дгәалҭеит, лаб иашьа иԥа Аслан Какоба, иӷәӷәала дхәын, днаргеит Гәыргәлиа ахирург, аус идулара даҿын, дынхома, днымхома ҳәа. Аха нас иара дхәаауан, ибжьы ахьсаҳауаз, шьҭа дшынхоз аҟара лдырит сан. Иара абра дҳақәшәеит ауаҩы. Нас уа иҳацыз зегьы ахьцаз сгәалашәаӡом, зегьы ҭынхак-ҭынхак, аӡәы зыԥсы еиԥшыз аӡәы дидикылт, ҳара хықәкыла сан ланшьцәа рахь ҳцон, нас Сангәлиа Иазбеи иҩныҟа. Абра дҳақәшәеит хаҵак. Иара ацәгьеи аԥсиеи рҵыхәа иафҵоуп рымҳәо, хәыҷык аиуморгьы аҵоуп, схыркәшамҭа. Ҽык дақәтәан. Аҭаҳәрыхьқәа ицәгьазаарын аҽыха уи иҟанаҵақәаз аҳәара дахьымӡеит. Сан, саб, сашьа шьапыла иаауан, сара снақәтәахт аҽы. Амарда сынкыдлон еиԥш, ушьҭа иара инарцәымҩа дықәлахьеит Авдени Шармаҭ ҳәа, Џьгьарда инхоз хаҵа бзиак. Иҭахаз аӡәы дыԥсын, уа Џьгьарда иҵәыуара дылбаауан. Ԥсуала аҽеилаҳәан дылбаауан. Сзықәтәаз иҽгьы идырзар акәхап. Иара цәгьала аҽқәа дрызҟазан, даасышьклаԥшит. Аума шызгәаӷьыз аҟарагьы ихаҿсахьа ианызбаалт, аха макьана исзеилкаауамызт. Иара аԥсшәа аасеиҳәан, саргьы аҭак ҟасҵан, насывсуан еиԥш, сҽагәыдыҳәа иаагьежьын, Авдени Шармаҭ инаишьҭалан, ахшьыра снаицҭалт. Аԥсра еиԥш избеит, аҽы сҽыбӷаҟазамызт, аха еилыскаауан уи шхьымӡӷыз, аҽы иақәтәаны ицо, уҽыгьежьны ишьҭаланы ицар. Иара гәҩара иоузар акәхап, ишьҭахь аӡә дшааиуаз данхьаԥш, саниба дааԥышәа рччан. Быгәнаҳа иқәшәада ари аҽы бақәзыртәаз, иҳәеит, иамаз аҟазшьақәа беимҳәаӡеи, баба, иҳәан, дсыцхраан иԥха ирсын, сгьежьын цәгьа ԥсышьалаҵәҟьа сааит ҭыԥ аҿынӡа, сан ланшьцәа рҿынӡа. Сааит, аха урҭгьы ԥсуала инхон, рашҭа дуун цәгьала, сызҿымҭит, исықәхәлеит уа. Сызҿымҭит, ала сыркит. Аҽыуаҩык дышгылоу рбоит агәашә аҿы, аха даараӡа асышьа рацәаны ишьҭан, ашҭа зегьы еиҩшаны аандаҿы иааиаанӡа сырбаӡомызт. Уарбану, уарбану ҳәа ҿырҭуеит. Аҭак сзыҟаҵаӡом, убас сарыхьҭшьны сыҟан. Аԥшәма иҽеилаҳәан, цәгьаԥсышьала дааизар, сара сакәын, абас сҵаан сшыҟаз иаразнак аӡыршы сшьапқәа анӡаасыргыла, зынӡаск исымнахт, хымш сызныҟәаӡомызт. Нас Џьгьардагьы аангылара хьанҭахеит, ҳрацәаҩхеит ауаа. Ҳа ҳаиҵкьыс ихаразгьы ауаа ыҟан, аха сан лхы ҟәнылшьит. Шәааи, Пицундаҟа ицоит, рҳәеит, авертолиот. Рацәак ҵуамызт Лаҭагьы трагедиала ауаа ҭахеижьҭеи, ишәон зегьы рыԥсы ҭины, аха саб иҭаххеит, ибыман бца, сгәы шәырҭынч, сшәыҳәоит, уаара шәа, џьара бџьарк рызсырҳәазозаргьы аҷкәынцәа, гәҭыха сымҭакәа сыншәыжь, сшәыҳәоит, шәца ҳәа, даҽазныкгьы џьа ҳдәықәлар акәхеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, аҟәарчақәа наҳнаркит, авертолиот ақәтәара даара ицәгьан, ача ҭыргон, аурыс солдаҭцәа ача ҭыргон, аблокада иҭакыз Тҟәарчал азыҳәан иаарҭиз, кусок-кусокла ирзыршон убра граммқәак рыла. Иахьеиԥш исгәалашәоит, сашьа гәаҟ. Мама, сбыҳәоит, абри ача исфаӡом, сафыҩуеит. Афыҩра азин сиҭаат абни асолдаҭ ҳәа, исфаӡом, имысхӡом ҳәа, кьажыҳәа дышҵәуоз, 13 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы. Мама лҳәеит, ус ҟалаӡом, Асҭамыр, дафҩыр ҟалома ахәыҷы ҳәа, ача шԥеимаҳхуа, егьа ухугахьазаргьы, чҳа бааԥсы, чак ахьоуа ҳашԥамнеири, ус умҳәан, иԥсы шахьыхәхәаз, иахьа, ушьҭа иара даныҟамлах, ача аҟәшақәа астол иқәсхуа касыжьӡом. Нас Пицунда шәызцазма, Илона? Нас авертолиот дыртәеит Ҭрантан. Ирласҵәҟьа ҳашиашаз ҳзымԥырҵит. Уа игәарҭар акәхеит, авертолиот гәаҳҭароуп рҳәеит. Иҭалеит ақырҭуа солдаҭцәа, урҭ ҳтәқәа реиԥш акәӡамызт, еиқәныха еилаҳәан ицырцыруа. Иахьеиԥш исгәалашәоит, рԥысҟа имаҭк дҭалт ала иманы. Иҿарацәоу аӡәыр дыҟазар, шәҭыҵроуп, хымԥада, иҳәеит, Меихәы. Сашьа хылԥадак иԥшаан, ихан, даара идуз аҷкәын исахьа инаҭон цәгьала абри ахылԥа. Иухыҵуеи уара, иҳәан сашьа, 13, иҳәеит. 13 схыҵуа исахьа умаӡам, уҽеилаххәзар гәасҭоит, иҳәеит. Убысҟан сан сышлыхәаԥшуаз, абри лган лнапы аҵысра иалагеит, иахьа уажәраанӡагьы абри лзыннажьны ачымазара ӷәӷәа лымоуп. Ҳааргеит, асааҭ 2 ҟалахьан Пицунда ҳанаарга. Исзымбатәбараз зегь раԥхьа фымца лашара акәын. Шаҟа ирласны ауаҩы ихашҭуеи абзиара, шаҟа ирласгьы дашьцылои абри ацивилизациа елементқәа. Даара абри алашара сыла акыраамҭа иашьцылаӡомызт. Ҵаҟа администратор ҳанҭалыҩуаз, убыс иҟалеит сани сашьеи. Урҭгьы абас, џьара ҳахьымаац планетак аҿы ҳҟазшәа ҳхарахаԥшуан, дунеихаан акагьы зымбац еиԥш ицәгьан абри, аҳәаа ахьыҟаз, аиашеи аҵабырги рҳәаа ахьыҟаз ҳзеилкааӡомызт. Абри сааҭқәак раԥхьа аибашьра хлымӡаах иалагылан, нас иаалырҟьан аҭынчра ахьыҟаз иааиз ауаҩы ахшыҩ аҿы аагара цәгьан, уи акәхап саргьы ибыхьӡуи ҳәа дансазҵаа изысзымҳәаз администратор. Ашәҟәы ҳҭалгылон, ауадақәа ҳзылшон. Сани сашьеи хәыҷык ҳабжьан. Ибыхьӡузеи, аҭыԥҳа, лҳәеит, санылҵын. Ухаҵоуп иҳәа исыхьӡуп. Сышьҭахь аԥшра салагеит. Издыруада, сыздыруа аӡә даҟазар убра? Инасыԥны акласск аҿы аҵара сыцызҵоз аҷкәын ишыҟалазгьы сыздырӡом, дышнанагаз сгәеиҭеит. Ҿиҭит, Илона, арахь бааи, арахь, агәаран иаҳа имаҷуп, арахь ҳәа нҿиҭ, убас сгәырӷьеит. Убас сгәырӷьеит, сыхьӡ сгәалашәеит, уаҳа акагьы акәымзар. Быжәла лҳәан. Абри ассоциациақәа ракәын исымаз, ахаҭа сгәалашәаӡом. Ҳрацәаҩуп даара, сҳәеит. Абас исгәалашәо даара ирацәаӡоуп, аха абарҭ иаҳа иркьаҿны исҳәаз абри ауп.